Díomh agus fáilte go dtí obair Bhreise. Tá tú críochnathe le má áit Chónaithe agus bua leat dúchláin Bhreise, extra challenge, so maithú sin go chinnteach ar fad. Ok, so féic an seo tá Cárta poist ón Spáin. Tá cholín dar bhanam Suirice agus scríban si Cárta poist chuig a cara líam. Ok, so lei an Cárta poist. Féic ar an struchtúr tá banú a líam a cara chuna sa táú tá súil go ghilta go má. Tá an curp. Táim ar siar sa Spáin agus tá lán ólas an sin agus tá an críoch. Ba mé arás ar an luúin feici mé sa club óigeú ámór Suirice. Cear go leor? So féic tá nuda, féic tá busca buí an sin nuda tusa an Cárta poist leis an anam mar hampla a mhóire nó a cheán agus an banú. Aber go bhfuil tú ag bant tanamh as an saoire. Déan chuirsís ar na háisina, aber cad a dhéanamh tú gach lá, aber caitheann a bhaid tú arás, agus críochnaigh an Cárta poist le de anam. Cear go leor? So lei é sin, féic an struchtúr agus an sin tá ceistena hain go dtí a thucht. Cá bhfuil Suirice ar saoire chuna sa tá an aimseir, ok, hain dó 3 4 5 6 7 agus a thucht. Ok, an sin, dúchláin Bhreise eile, ná an seo. So, scríban tusa Cárta poist. Tá tú ag fannacht in óstán mór in nua amhrach. Scríb Cárta poist chuig cara leat. Ban úsáid as an stór focail híos. So, féic tá lán focail an sin, stór focail an banú, curp, críoch. So, scríban tusa Cárta poist tá tú ar de léanta saoire in nua amhrach. Cear go leor? Maithú agus déanaan obair sin sa cópléir nó ar de iPad.